Jung sungsa ni kok tuma rok nai te khana ne ke belai ke wana masingcha nugui mano kaisa Africa continent ni Libya haktor mia 12 September ro plat ngi thangka odek shohor tai kwbangma nog rong nosto khe klang thangbai kya Libya haktor ni derna city wo wati wamani 100 mm wakha pura September man ni 1.5 mm kom kwbangma borok no naitugui maya ko ara tabukbo rescue team rok naituglai tonglayo noro jago derna city ni before flood te after flood nor nugui mano jago mangplibo kwbangma landslide rok kha tai nok rok bai kha borok rok khoting bai kha borok rok kama bai kha jungkok to mani bisingte saimangka Libya haktor ni flood wo 6,000 thikya tai 10,000 missing omo teibo ngi manu tabuk suk jora si mo sawi tongko tamani bagi mo haike ngi tong tabuk ke mo sana thanga kai chini borok ni bo kisa misa jago respond tongo saya global warming noro jago nugui mano 1983 ni chini hayungo pollution busuk tong azora rongno naike India te kwbangma hayungni pollution rongno naike kaham no amo khai 2023 ni noro jago nugui makana 2023 ni pollution density joto se Kokborok thangmakya amoni bagino tabo kun thik ring thangu waisa kai koloma jorawa amsake tungo tongna phano soya haing thangu weather wa hanyo bisik tungmani bagino watibo wawo amoni bagino Libya obo amsake kotorma khe flood hakya nok siniya hok siniya borok siniya jotono no kosok baye piring pore khlai toni baikha hingke amsungno tinini video norok bahayeng jaka video rongno comment rok bo kisa khlai sadi tai video no sajaka like khlai di tai norok baksa bukso subscribe khlai ya tonga ani video nai tai o video no sajaka ke subscribe khlai di tai punyo bo share khlai rudi chini Tiprasa ni video wang khlai ya khlai no tongo politics be bisi gedal jang ka ngama se khaina mo sungya walai suklai rok ngai khaya no Tiprasa ni live marok te kisa 6 cherry nai tonga amsungno tinin video hambai